Euroliina eelarves projekti ning tegevustoetuste taotlemise ja eraldamise kord, härra Linnapea, palun. Aitäh! Volikogu liikmed, teil on ees linnavolikogu määrus, siis Euroliina eelarve projekti ning tegevustoetuste taotlemise ja eraldamise kord, mis on linnavalitsuse määrusega kehtestatud 2023. aastal, kui aasta tagasi me teda natuke täiendasime ja palun siis see kord kinnitada Euroliina volikogul. Eelarve majanduskomisjon on ka selle määruse läbi arutanud ja heaks. Nii, aitäh! Kas on küsimusi? Küsimus ei ole. Panen siis Elva linna eelarve projekti ning tegevustoetuse taotlemise eraldamise korra linnavolikogu määruse eelnõuna arutas hääletusele, kes on selle määruse poolt, palun käega märku anda. Viisteist poolt, vastuvõetud.